Nabonchauvin nilhah pha. Pathen in nilhah pha eipeh uva, tujan a jong ahinna thua kiloikhom thei ja i um jeh uvin Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tuchung program hi ken jong nom kasah in, ikho ivenga kihung, igam sunga kium ahi jeh in, michom in jong akikigel thei pon. Nahon jong michom in jong neimu pouvin, sunglum um lheh jengin, miho jong hi kimu uva hijongle, ngailutna neitah in neibol uvin, neihebol uvin, vangphat akikisa mama jengin, Pathen natonga vale le jong hi kipa umtah ahitai. Hijongle akihungna hin, an neh tui don neisempeh uvin, geina touna lupna neisempeh uvin. Chule cha kidu le cha kimun, sa akidu le sa kimun, anche louhing kidu chahna jongle akimu in, tuilum akidu chah jongle akimu thei jin. Hitiho jouse hi chanvo loupi tah kachan nau ahung hitai. Hiche ban jomin tiho jouse chungchon in jong tuni lha in kipana jal in memento khat khat jong neipeh uvin, envelope asunga sum um, kitham a le asasa jong neipeh uvin. Asa thim in ahile, ijam tile jing le, chasahna in mun kana kichoh pa jong bailam hi. Tabanga ngailutna neichan u hi vangphat um ahi. Hiche hola hung vale chu akihipon hijongle, Pathen min jal a nahon jong Pathen natohna a nabol u ahi jeh in, ngailutna neitah a neibolpeh nauva hin keihon jong ngailutna neitah a kakisan u ahin, Pathen lenggam na itohna u machana dinga igel u ahin, kakipah lheh jenge, kei jong ti chu kahin phondoh ahi. Hiche sunga hin bolkhel jong um intin, suhkhel jong um intin, naho gel a chu Pastor Lonkongan lang le achondan akhandan hitinte natiu jong um intin, chutabanga kaseidoh joulouna, kachondoh joulouna jong um maithei ahi. Abang hin sermon jong hi chuh thethu jong adei jong um in, abang hin nuinui jeng jong adei kit in, jat chom chom ahin, ahin kipatna sermon a isei bang uva, kei a chu ka-o sanglou, ka-o nemlou, mi jong pulpit na kona gamtin kaseikhum jong kahi behseh lou hin, hiche line a chu iche u hin, hiche Calvary jong chu adang jong chu um behseh lou hin, hichu nangaito nau toh kitoh lou jong kahepon. Ijemtia hindan khandan kitoh lou um jongle ikihetthem diu ahi maijin. Chule keima ka principle ahiloule kachepi a hi program khat laplou kiti ho jong hi kadeilou ahi. Chule program khat a jaova kichailou laiya lhaidoh ti ho jong hi kadeilou khat ahi. Program nikhat nini nithum kimang ho ti talouva, send off ceremony ham, holy marriage ham, ichena a chomkhat gatouva lhaidoh vangvei ti ho khu kadeilou lah a jao ahi. Ahin, akideilou vangin khatveivei le alou theilouvin program akisuto jin. Jing nikhoa kalson ding um jong hi naho sanga kei kakithat lam joh maithei nalai ahin. Chulanga program ahung um toh, Bongbal lama program ahung um hi ahung kitoh in. Bongbal lama EBCCF ho Youth Conference ahin. Eiho hi gambih hin, amaho khu association pumpi conference ahin. Adihtah a chu amaho program khu janlhah chu kipan ding, tuni jing thai ni ding Saturday le kikhen diu ahin. Eiho program aum phat na chu tabang program aum e tia hi kisei a le, chutabang program aum a hile kakhin tou diu ahi atiuva, jinga kipan dinga kakhin tou ahi. Eiho program ding jeh a hi amaho jong hin nini hi a program u khu akhin tou kit u ahi. Hichun hitabanga program akhin tou chungchon uva jong chun eiin jong thil tamtah kisei nom tapon. Hichun gamsung mite hon tuchung program a kei kahin, chule vocalist nu ahin, program kichai lou laiya chedoh ti pa hi langkhat a igel a le seiset thei jong ahin, viral sah thei jong ahin. Hijongle tuni hin kihethem u hite ti hi Pakai mina taona kahin nei ahi. Chuchu hintin, agamsung le agam lupdan ijakai ho akiven ahile, thinglhang mi gam ngailu akihi jeh in, hitiho jouse jal hin agamsunga kium a le ilung among in, mihon gam ngailut thu asei uva le Pathen thu toh kitoh poi tin asei uvin, gam ngailu lou, thingphung songphung ngailu lou, ganhing gancha ngailu lou, mihem ngailu lou joh hi Pathen thu toh kitoh lou joh ahi. Vannoi leiset hi lenpi tah hijongle gam ong um tapon. Tua ichenna gam u hi vela u hen, jou khat toh le kihol lou tah umna thei jong ahin, hoilanga iche chom diu ham? Gam lentah inei uvin, ju le va, sa le nga dimset na um ahi jeh in, amantam mama jengin. Tekahna in phai lama um ho jong khun restaurant themkhat khu iche uva ahile, thingpeh ho pou khu amoh dodo uva, hichea khu nomtah kakitou ahi. Chule kimkhat khun in thupipi sao jongle, a in kom uva khu bi in asah uva, tap alo uva, khangphei adoh uva um u ahi. Ipi dinga chu khu abol u ham tile, thinglhang hinkho hi phai langa ho khun alha ngai u ahi. Hijeh a chu phai langa um ho khun in akisah u jongle, thinglhang chendan hi alha ngai behseh jeh uva, in design ho jong jat chom chom a abol jiu ahi. Phai langa officer inei ho, mahajon inei atamjo khu akhol khol leu hen, thinglhang langa gambeh neocha cha nei ngan chang tabang ahi. Farm lei bol ding kisa loi, ahilou jongle mot lei, ahilou le buh kisah dinga kigong loi ngan tama tam ahi. Ipi dinga mihon thinglhang gama sanggam khat, sanggam ni, pari khat, pari ni tia kichoh uva, buh neocha cha asah u ham itile, mi hin thinglhang hinkho hi mantam asa ahi. Phaitol a khu min lekha simna le office kaina le kineh holna anei ja, aban tengle khun thinglhang gama khu mun khat mun ni a khu kihuilha jiu ahin. Hijeh hin phai langa um ho jong khun thinglhang hi kingai soh kei ahi ti chu itahlang nom uvin, akingai seh seh louvin, thil jouse hi thinglhang langa hi kinung che ahi. Delhi langa um ho jong khu veleu hen, chutah le film star lentah tah, minthang tah tah, Shah Rukh Khan, Aamir Khan, ahilou jongle adang dang ho jong khu ana ve ve leu hen, Mumbai lah jong khu outskirt langa thinglhang lang pehpeh a farm lei a crore a crore a choh uva thinglhang a cheng u ahi. Hichu na vetsah chu miho hin phaitol a hi neh le chah kiholna business center, chule chihna thepna holna natohna kinei ahi. Amavang chenna, gena, touna ijakai hi thinglhang hinkho, ui theng kimuna, tui theng kimuna, sa theng, nga theng kimuna, anche louhing atheng kimuna hi mi jouse, aching athem jousen hichepa hi ahetdoh phat in thinglhang gam hi mantam cheh cheh ahi. Mi hi thinglhang mi hi nom ahitai. Masanga chu ibonchauva hi phai a inmun kinei le kiti ahi. Delhi a inmun kinei le kiti ahi. Tuvang hin atamjo hin thinglhang a hin gambeh neokhat beh kinei le ti hi ilungthim uva, hilanga um hijongle phai langa ho lungthim a um ahitan ahi. Hijeh hin ichenkhompiu phaicham gam miho jong tulanga hin nasatah ivet uva le thinglhang mi hina dinga Delhi tolpi geiya lhailut u ahi. Ajeh chu thinglhang mi status anei uva ahile, hiche thinglhang a cheng thei diu, hinkho nom jong aman thei diu, gam le go jong alo thei diu ti chu min lungthim thuhtah anei jing lai ahijeh in, eiju hiche langa gam lentah itoupha u hi Pathen in eipeh uvin kalai in, hichun hahsatna gentheina jong tam ding ahin, aphai langa um ho khun hilanga gentheina kihepha lou maithei ahin, amavang thipi thei gam inei uve ti vang hi tuni in katahlang nom in ahi. Hijeh chun gamsung mite ho lungmong lhamong a i um thei uva, Pathen henga taona iman uva, Pathen henga Pathen hatna songa i um uva le, khang jong kikhel intin, mi jong kikhel intin, lamkai jong kikhel intin, malaiya ikinahpi, ikidoupi khat toh kicham kit thei ahin, malaiya ikichampi khat toh kina kit thei ahi jeh hin, hiche lang gam a mantam tah gam le go, ahilou jongle hitobang gam leiset lentah inei pau hi, amantamna pa hi kasei chul thei pon. Hijeh chun tuni hin farewell speech tobang hin, hiche lang gam amantam dan pa hin nahet sasau, ihet sasau jongle avel in gam ngailut, thing le cho ngailut, chenmun gimun phatah a kisuhtup a Pathen hou hi chonset ahi naisai poi ti hi neocha kaga tahlang ahi. Ahipi jongle tuni jan hin Pathen thu chomkhat isei be diu ahin, iseidoh na diu ahin, Bible chang mun khat pansa hitiuvin, ipansat na diuvin, 2 Corinthians chapter 5, verse 18 a kona isuhsim uva, 21 chan isim lha diu ahi. Bible chang isimdoh diuvin, Corinth mite henga Paul lekhathot anina, bung 5 chang 18 a kona chang 21 chan hi isimdoh diu ahi. Bible choi hon isim diuva, iphetdoh diuva ahile, 2 Corinthians chapter 5, verse 18, 19, 20, 21. Hin sim inge kati. Ahivangin Christa vanga ama le eiho eichuchama, Pathen in chuche kichamna thu lhacha le a chu eipansah u ahi. Hiche Pathen a kona chu hiti ima jouse hung kon ahi. Hiche kichamna thu chu Christa a Pathen uma, vannoi leiset mite themmona a sun louva, ama toh kichama, kichamna abol joh ahi. Chule chuche kichamna thu chu keiho eipehdoh u ahi. Hiche jeh a chu Pathen in keiho lengpalai a eipansah uva, keiho a kona chamna athum ahin, keiho Christa dinga palai kahiuve. Christa dinga kathumnau hiche ahi, Pathen toh kichamun. Ama chu Pathen chonphatna ichan theina diuva, chonset helou helpa chu eiho khela chonse a asem ahitai. Pathen in athu simdoh ibonchauva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Pathen henga taona neute. Pakai, nangailutna neichan jeh uva tuchung program ahi dia, nacha keima dinga kigong sermon mun ho, tuni jana keia dinga anunung pen ho jong seidoh thei dinga hinna damna neipeh a, kasopi hijat toh pumkhom thei jeh in, vangpha le hampha kakisan namin loupi sangtah in kahin thangvah nahi. Nacha keia konin imacha umpoi, nangman nathuhing ho neisuhhingpeh uva, nacha keima jong neimanchah a, kasopi hijat ding le keia dinga Lhagao Theng thilbol theina ho neimusah diu ngaicha in, eihuhhingpu Jesu Christa mina nahen katao ahi. Amen. Chulai Bible chang ahin, Christa dinga lengpalai ti hi imu uvin ahi. Ambassador for Christ ti diu ahi. Christa dinga lengpalai thusim hi chulai hin imu uvin, abanbana isei diu ahi. Point li isei diu ahin. Point number 1. The appointment of ambassador iti diu ham. Christa dinga lengpalai akingansena, ngansena achanna isei diu ahin, chang 18. Chang 19, the mission of the ambassador. Lengpalai hon abol diu, atoh diu ipi ham. Chang 19 a imu diu ahin, chang 20 a chu the message. Lengpalai chun ipi thu asei a, ipi ipi ho chu apoh lele ding ham ti isei diu ahin, chang 21 na chu the conduct. Lengpalai ho chu iti hinkho aman uva, iti chon diu ham ti chu isei diu ahi. Khatna a, the appointment. Nina a, the mission. Thumna a, the message. Lina a, the conduct. Chengse hi tujana ikihoulimna diuva itahlang ahi. Lengpalai a dinga keiho hi, atin chang 11 a chun, Christa a kona pansahna eikipeh u ahi ti. Christa lengpalai ding hi sakhao khat kipoh a mo vava thei ahipoi. Pathen in eipansah uva einganse ding appointment imu diu hi thil loupi ahi. Tulai a mi tamtah hi appointment mulou, ngansena changlou, ahivanga Pathen thu ahi nai tia vah koi koi jong hi umda lou ahi. Ahivangin tuni hin mihem khat chu apenthah louva ahile hithei lou ahi. Tulai hi mi tamtah hin appointment hi hoilam khat a ahin kilah. Anointment, thaonuna, Pathen a kona thaonuna pa jaolou. Appointment seh seh kipoh a vah lele jong um e. Abang tile gamsunga ihet diu ahin, evangelist phabep, koi koi phabep hin, KBC office ama koiham khat sui ahin kilah uva, amanu amapa hi gamsung ana chotsah uvin tia lekha ahin kijihsah jong um ahi. Chonset jong hideh poi. Amavang anointment, Pathen thaonuna chang hinam ti chu question hi thou e. Singngat na 2012 a pastor kapan laiyin, Central Church Singngat na pastor kahi. Ahile kum khat hi Gambih pastor pa jong um talou jeh chun Shillong a apotdoh phat chun kum khat hi Gambih toh kapoh tha dingin aumin. Hichun Gambih jong chu tour kache ahile, houbung hoa visitors note kavetna ahile, kamasanga hin evangelist khat achen, Evangelist Mangboi akijih. KBC Gambih number 2 tin akijih. Gambih number 10, Singngat Gambih, kei pastor kahina kamasanga hi evangelist khat hiche. A visitors note na ajih soh kei. Network hat lai hin, hichun network umna kahung lhunin, chuche laiya Gambih number 2 pastor pa Reverend Lettinlal Chongloi kaphone in, Gambih number 2 hon, na Gambih number 2 u jong chu nakipoh uva chu phajeng lou hija, Gambih number 10 geigei in hung poh ham tia hi kakitop lhon le, koiham atin, amin ho chu kasim a le, ka Gambih a chu tabang chu kanei khapoi ati. Ahile tichun Gambih chu achot chai kei a kinungle in kimu man lou ahi. Lhani lhathum jou hin Gambih ho executive meeting kanei uva ahile, hiche kanei nauva hin Lanchah Head Deacon pa hi ahung gei in. Ama hi ka u Jang gei ahin. Ahung lhun a ipi dinga nahung gei ham kati ahile, evangelist pu kahin thahdoh e ati. Koiham kati le amin asei a le, lhathum masanga akhonung kajui pa chu ahung hi. Hichun executive ho chun ama phone number chu kalauvin, phone, houbung Gambih secretary pu chu phone kabolsah uvin, loudspeaker a kakoisah uva. Hoi pu hi anam ham tile, Singngat langa kaum e. Ahile, khatvei beh kimanchah theilou ham. Singngat langa chu koi houbung tam ham tile, KBC ho tam e tin. Koiham pastor pa tile, Pastor Lonko ahi. Pastor pa chu phanam amin jong kaja jap jap uvin tia hi, phone a hi, ahoupiu keiho katou khom u ahi. Khat pan ahin donbut chu Pastor Lonko chu aphanai. Tu jong hin ka bag apu lelen, eithah lelen ti. Akeiho chu mun chom a katou, loudspeaker a kalhau a ama chu kahoupiu ahi. Ahi chu phat na hi kakoi tauve. Ajinga hi hung ding ahi. Ajinga hung ding phat na hin, ken ima kahi khat ti pon, hijongle ka quarter a kaum a le, youth lamkai ho hin khoto langa kangah uvin. Ahung phat in ahin puilut uvin. Pastor Lonko nakimupi nom e tin ahin puilut uvin. Ahin puilut u chu meisi pah lah lah jeng hi. Ama jong mi avet ngam be lou hi. Tia chu ken kahoupi in, Pathen natong ihiuvin, phatah tah in seiyin. Gambih a nahung lut ding kot hing kiuvin, ken kahonpi ding ahi. Ken phatah tah a program kasempi ding, ipi dinga amasa jong najou nasei a, hitia na bag kapoh kham ta kasei. Aman sei ding neipon, chun taona kamanpi. Tukal chu hi nabol talou ding ahi. Eiho Pathen natong ihiuve tia kasoldoh e. Kasoldoh jouva hi Reverend Lettinlal kaphone a, kahin soldoh teng namipa kati le, ipi na, i nalo am atia, taona kahin manpi e kati le, bahar a jong nahin pe ding chu la ati nalai. Chuchu hi, tekah na bang Pathen natoh hi kima hilou ahi. Pathen natoh hi akima ahipoi. Amavang mi kimkhat hi appointment jong umlou, anointment jong umlou e. Ngansena jong changlou, koima nung apansah jong hilou, ahilou jongle Pathen a kona touna changlou jong tamtah jong kiumda lou e. Hijongle tuni hin itahlang nom u hi, Pakai Pathen a dinga palai ihina pau hi adihtah in mi pengthah khat ihiu vang pha hi. Pengthah lou pumpum a evangelist a vah a, pengthah lou pumpum a pastor natoh kha ding hi tijat um pen khat ahi. Hichun tuni hin Gambih mite ho, Pathen in hiche lai mun a hi palai a eikoi u ahi. Palai, ambassador iti tengle gam khat le gam khat kikah a palai a pang ahi. Rome government ahat lai chun, a Rome mite hin alenggam u hi kimkhat hi phatah tah a control jou ahi. Senatorial provinces atiuvin. Hiche senatorial provinces kiti ho chun Rome miten, Rome khopi a kona hi phatah tah administration atol u ahi. Hiche gam ho chun sepai ho jong surrender abol uva, thal jong surrender abol uva, Rome miten anop dan dan a phatah tah a control thei ding ki surrender ho chu senatorial provinces kiti ahi. Abana imperial provinces atiuvin. Hiche loi chu ahile Rome government noiya um vanga thingnoi mi tam nalai, thim le thal choi nalai, iti phat phat hijongle government dou thei a um ho chu imperial government provinces atiu hin, gam hom a koi u hi. Hiche ho government hin dou thei nalai dinga um ho chu, hiche lai gam dunga chu Rome government in Rome khopia kona mi asol a, akoi, ama chu ambassador atiu ahi. Hiche tobanga chu palai, gam khat le gam khat kikah a, akichamna dinga palai a kikoi pa chu ana hi. Paul in hiche lai muna Corinth lekhabu, lekha ajihna jong hi Rome government, Rome kivaipohna a context a kona hi ana jihdoh nalai hi. Paul hi miching ahin, mithem ahin, Socrates ho jong anil, Socrates philosophy jong abona anil khupi ahi. Plato kiti ho, Aristotle abonchan keiya Paul in imacha ding ati kit lou ahi. Hiche tobang miching pa, mithem pa hin, tulai mi tamtah in thil asei uvin, tulai pastor ho, MTh, doctorate ho hi Pathen in amanchah lou ahi. Pathen in mi molmol bou amanchah tin argument tamtah abol uvin ahi. Ahipoi, Paul hi veuvin, Solomon veuvin, Mosi veuvin, aching, athem, lekha them hi. Athem them bou ahipon, athem lou jong aman, athem jong aman ahi tina ahi. Ahile hiche lai chun, hiche imperial province ati ho, hiche Rome government a dinga ahin dou thei ho lah a, ambassador palai a akoi ho chun, hilanga chu um uva thu apeh uva langa toh hin, kichamna dinga thilbol a pang chu hiu ahi. Hiche chu tun ache ache in, vannoi gamtin a jong hin, ambassador palai inei cheh u ahi. India mite hin, tutua hi, gampam a hi, ambassador 82 inei u ahi. 82 ambassador tobang inei u ahi. Chule, hiche ambassador hoi hoi a um u ham tia le, khopi khopi a um u ahi. Tutua jong hi Delhi khopi a embassy kiti amin. Hiche embassy kiti muna hi ambassador ho um ahi. Embassy ijat um am tile Delhi khopi a hi ijat um am, 100 lam um ahi. Hitobang ahi jeh chun tuhin veleu hen, India te jong hin Russia jong ambassador anei ding, chule Korea jong anei ding, America jong anei ding ahi. Hia chu India te ho hin Russia toh kihouna dinga ama ambassador pa chu, palai pa chu akihoupi jeh uva, hiche teni kikah a chu pan alah jing ahi. Ngansena appointment chang ahi ti chu itahlang u ahi. Hichun Pathen a dinga eiho hi leiset a Pathen toh kimelma ho, leiset mite chonsetna lha, Satan jal a, hilanga Pathen toh kimelma nam ho toh Pathen suhchamna dinga hi country chom chom teni suhchamna dinga hi mi pengthah ho hi Pathen in leiset a hi palai a eikoi u ahi ti chu itahlang u ahi. 2016 chun Donald Trump in President atetna dinga chun Huntsman kiti khat ana um in, hiche Huntsman kitipa hin Donald Trump hi suhlhah tei ding agot ahi. Suhlhah teitei ding, ticket jong chansah lou ding, President jong akaina lou dinga nasatah a campaign abol ahi. Amavang campaign abol vangin Donald Trump hi ahung kaidoh in ahi. President ahung kaidoh jouva Donald Trump in hiche Huntsman chu i alo am? Ei kihile Huntsman, nang kitipa vang keima government sunga hi chowkidar chang nei kipe lou ding kiti ding ahi. Amavang Donald Trump in ipi abol am? Hiche Huntsman chu Russia a dinga ambassador a asol ahi. Hia chu melma, hiche Donald Trump a dinga Huntsman chu amelma tobangin adou in pang jongle, Donald Trump in aman ahung kaidoh phat in adoupa chu amangcha in, mun choma gam mite toh kisuhto theina ding le chamna bol dinga ambassador a asol bangin, eiju jong hi Pathen doute ana hi jongleu hen, Pathen in van le leiset kikah a palai a pang thei dingin eiho jong ngansena eipeh uve ti hi itahlang nom u ahi. Hichun tuni hin mi pengthah lou ho vang kahepon, mi pengthah kiti phot phot ibonchauva leiset a hi leng palai ihiuve ti hi isei nom u ahi. Tuni in minister ho, ahilouleh honorable MLA thum ahung uvin, set choi loi aumin, video camera la loi aumin, lam chom chom a um loi aum uvin ahi. Thanop nop jong umin ahi. MLA khat PA ham khat a kapan ding jong thanop um ahi. Ahilou jongle Chief Minister pa khat PA ham, hoilam khat na ama thalheng a gache ding jong thanop um ahi. Ahilou jongle Prime Minister pa, Modi government ahin, Prime Minister pa thalenga houlim ding hijongle thanop um ahi. Ahivangin thanop um jo chu ipi ham tia le, vana Pathen in ama thalenga leiset a eikoi u hi mantam ahi ti hi itahlang nom u ahi. Hichun tuni hin kigel neo poute, eiho hi leng thisan a chohdoh ihiuvin. Hiche leng thisan a chohdoh ihi jeng seh u hilouva, imopohnau hi leiset a inchen jong isem diu ahi. Amavang apipen a leiset a iumnau hi palai ihiuve ti hi itahlang nom uvin ahi. Anina a chu ipi ham tia ahile, the mission. A mission, palai chun itobang na atoh ding ham, anatoh ding chu aumin ahi. Hiche natoh ding chu chang 19 a asei chu, kichamsahna natoh ati hi. Ministry of Reconciliation. Khat le khat kikah kichamna ding, Pathen toh mihem kikah kichamna ding, kichamna thu sei dinga hi Pathen in palai a eipansah u ahi ti ahi. Tulai hi veleu hen, khat le khat kikah a kichamna thu sei hi alhom a kilhom ahi. Mi ni ahung kijotna jongle katei u, hichepa hon ahetthem lou lai hi. Akiseipeh lou a le hichete nu kivop vop le poi inte itiu jong ahi. Khosung vengsung le houbung sung jong, Pathen natohna jong jong ivet a le hin, khat le khat ahung kiboi a le, chamna thu sei ding hi akilhom a kilhom ahi. Hiche sanga chu akitoh teni sukhan ding hi atam a kitam ji ahi. Amavang palai natoh hilou ahi. Tuni hin palai natoh hi ipi ding ham tia le suhcham ding ahi. Shillong a retreat kache uva, Doctor Heisemsong ate, taona mandan eidong uvin ahi. Hiche lai a taona mandan eidoh nauva chu ipi um am? Aman adong in, Pastor ho, Manipur a kona Shillong nahung uva ipi tin natao uvem tia khat khat a eidoh u ahi. Khat khat a eidoh vang chun mi 10 a min asei in, tamjo chun kasei pouvin. Ahile Reverend P. Lalpau chun ipi asei em tile, kei vang chu kahung tauvin, Pathen kahung tai. Gari jong a driver pa jong tu in lang, a engine jong tu in lang, chutah le akeng jong tu in lang, accident na thei a konin hoidoh in lang, damsel in eilhunsah lang ti chu kataona ahi. Adang ho jong chu pastor ngan, hou natong ngan kahi vang ma kataonau chu hiche tah chun kikheh behseh lou ngan ahi. Ikipat doh kona Pakai, damin neilhunsah in, lamkah tuikah tosetna konin neihoidoh in ti chu itaona hi jeng. Tun nangho nadong u jongle chu chu himai thei ahi. Ahivangin Doctor Pun in asei a chu, chong chu tao ding ahi. Ahivangin taona dinga dih jo chu, Pathen, tu chunga Imphal a kona Shillong chan kache ding hin, gari chunga katouna hi mi khat beh le Pathen kakichamsah ding hinam, Pathen thu khat le ni beh a kasei thei ding hinam tia tao ding ahi ti. Hitia chun asei a le, kahung lipdoh uvin ahi. Atahtah chu kache lang uva chu bus ni reserve ahi. Adang chu lenna hung lenga, ijat ham khat chu ama private gari hung. Adang chengse keiho loi chu bus ni a kakitol u ahi. Sekmai a khu thao kathun uva ahile, keiho bus chu ong thim ahin, seat nga lang ong nalai ahi. Mi khat hung kaldoh in, hung kaldoh in tin Dimapur jon ding kahi, neitousah uvin hung ti ahi. Kanoh lhah uve. Kumo, kumo kati a, kaban dal lhah u. Kanoh lhah uve. Ajeh chu hiche reserve ahin, nang natou thei lou ding, kanoh lhah uve. Ahivanga chu Doctor Pun Shillong a asei a chu kisih um dan chu, hou natong ngan chang bus khat a kitou khom a, agenthei hahsa khat hung kaldoh a kinoh lha ti jong chu velse. Keiho chun ka right chu kasei u ahi, keiho right dungjuia chu reserve ahi, sum kakipeh u ahi, midang atou ngai poi, nomtah a kaum diu ahi katiu ahi. Tahsa thua sei dinga dih ahi, amavang lhagao thua sei dinga, palai thua sei dinga chu dihlou ahi. Hiche pa bang chu kitoudoh sah in lang, pastor chu jat chun counseling kisuhbol peh le apenthah jong vailam ahi. Chuche chu kagel pha tapon, ahung kaldoh kona le kanoh lhah jeng uve. Ivetna le chun abang bang le hin pastor jong kigum thou dan ahi. Tia chu veleu hen, palai in abol ding hi, atoh ding, atham ding, abol ding hi, mi le Pathen kikah a kichamna thu asei ding hi adih pen ahi. Chule mi le mi kikah a hung chamna aum ding pa, reconciliation pa hi athupi jo hi ding ahi. Hiche Reverend Pu in asei kahet phat chun kei jong kahung kitilkhou in, Lamka kalhun khun Rengkai langa Samchem a kache ahile, Kei jong hin samchet ho hi, eimi lou lou kahol in. Mun khat a kaga che a, kaga doh ahile, nang ipi ho a na um am kati le, Hindu ho kahi. Itia pat a Lamka na um pan tam kati le, 1966 a pat a ka um tai. Ka pen masanga pat a um tan ahi. Ahile, ipi dinga Christian nahi nom nam, Christian a na um mo ham, kaga ti le. Kei Christian kahi lou ding ahi. Ipi dinga nahi lou nam kati le, kei Hindu ho lah a pastor kahi. Kei jong chun, ol ol a seilou hila ganga ganga, hi Christian nahi nom lou, kaga mo ti hin. Aki chu kapat sang jep hi dan ahi. Ahilou be khat kaga kisuhdoh dan hi. Hindu ho lah jong ana sa thim khat kaga suhdoh kha in. Igel a le chun, kei jong kathanom e kati thu e. Kave jong hi Wingal a katou in, ka gari asit jin. Kei toh kathip lou jeh a jong hi, ka gari a tou sunsun hi lu jia jong kahi. Katol thip lou jeh a gari a hung sit phat na le chun, tamtah tah in asedoh jin. Ka gari sit pet na hi, Lamka pat a phai a Wingal a kahung a le, mi hi kahung tou khom in. Nupi khat le nungah khat toh kahung tou khom in. Hiche Bishnupur koma thingphung lentah tah noiya jun thahna khu, mihon KBC ho jun thahna ahi tiuvin, la khun jun kahin thapa uvin ahile. Kahung lutna chu, Reverend pun athusei chu kangai kageldoh intin, natoupi ho, gari chung hoilai jongle lenna chu natoupi ho Pathen thu seipi uvin ati chu kahin hetdoh phat in. Kakoma umnu chu kadong, hoilang che ding nahem kati le, bank natong kahi ati. Ol ol in kahung kihou uvin. Hia chun kanu hi Pu Haokip te ahin, kei Vaiphei kahi ati. Hia chu ken jong ol cha chan kasei in. Mizoram a kona missionary hung lutna, Pu Watkin Roberts in pui chu Pu Vaiphei te ahin. Thangkai le Lungpao ahin. Amahon Pathen thu nasei jeh uvin, Lamka khopi a hin political dinmun a jong, lam chom chom a jong, Pu Vaiphei te Pathen in phattheina boh uve tin kakihoulim lhon in. Hitichun kahung kihoulim uvin, nasatah a kahin tilkhou e. Hichu itahlang nom chu ipi ham tile, eiho hin ikimuto teng ule hin, palai ihina pau hi kigeldoh louvin, thil chom chom hi kigeldoh intin, hung kikhen in ti e. Itoukhompi ho henlang, bus henlang hoilai hijongle, kangkang a kidilto ding pa hilouva, touna kichu loi, ipi loi, tam a tam kium ji. Hichun tuni hin, palai hon ibol diuva deium vang chule, kicham kitna hiding ahi. Pathen toh mihem kikah kicham nom louva hijongle, akichamna ding chu thupi ahi. Mihem le mihem kikah kicham nom lou jong, akichamna ding chu thupi ding ahi. Peace and reconciliation ti pa hi, hahsa lheh jongle, ahahsa pen loi hijongle, nasatah a ichepi diu ahi diu ahi. Kei jong Bible kasim laiyin, mi khat kana vetda in, Bible kasim sungin, college a kaum laiyin, amin chu Letuli ahi. Ama hi Kohima cheng ahin, Angami ho ham, Sema ho ham khat chu ding ahi. Ahile ama hin, kei a ding imacha asuse pon, ka imacha asuse lou, ahivang ahing chang chang jong kavet nom lou. Bible college a kium a mi khat kivet ta ti jong ahah hah ahi. Ama chu lit kit nalai, volleyball jong them, cricket jong kichem thei, hoini kaiya le langa praise and worship leader la pang kit nalai. Eile ama imu popo le, ita kikun lha jeng, kinungle le kalung ja ji. Ipi jeh ham jong kahe lou, kamo vet da ahi. Hia hi kei hin, jan khat hi taona kaman a, Pakai nei ngaidam in, Letuli kamo vet da da katia. Ngaidam kathum e. Ngaidam kathum a, ahile jingkah hi maiphin a kache le, bathroom langa kache le, hiche kavet da pa chu hung in tin, "Good morning, brother," ahin tia, hung message sui. Hia chu, "Good morning," kakiti hon a, hilai chu, hiche a pat a chu, kakicham lhon dan ta chu. Ama vang chu ikinahpi lou, kei chun kakichampi dan ahi. Hiche a pat a chu kalung ahung na vah in, nom kasa ahi. Ahile hiche a chu ama chu room chom a hin, kei hi room chom a, room khat a mi ni ni kigih hin. Akum kit na hi, summer vacation kahung potdoh uva kalung che ahile hin, i roommate hi chom chom hichun kum seh a kikhel hin. Notice board a ka room number kavet, ka roommate ding pa kavet na le, ningkum a kavet da pa chu ahi. Ani kichampi man hi lam koi a boi ding. Hia chun room khat a kaum khom lhon in, jan 12 pung 1 le hin atao ji. Ka imu thei ji hin, ipi khat hin kajan, kahung khah phat le kangai le ama hi, ani bohkhum a ani tao ji hin. Pakai, ka roommate pa kei hi asei. Ka roommate pa, ka umpi pa hi, sum le pai alhasam in, phatthei boh in, exam a pass sah in, ti hi chu. Kei chu ka lekha tep lou kidang, Bible ka sim lai a, ka vaichat jong kidang ahi. Toka sangkhol jong ahoi jong kivon jou lou hi. Tuna hoi apha kivon jou hi tina jong hi dih pon. Toka hi popo le hin, hijeh chun toka chu apon meimei le kho lou, hui hung han un thima le ingal peng gu doh thei. Gong jong kigong nalai hi. Tua thao mong mong kei tan. Kigon ve thei jeh a chu sangkhol a ho jong hi, ina gu jong hi, kimudoh diu diu a khu. Luhon lei a, changpal lei a, von kikhai tabang a kiumdoh leu hi. Hichu min hetsoh kei hi. Ale chulai hi taona mang ji. Kipah mama jing in. Taona lama nasatah in eitilkhou in. Aphat kitna chu ama hin dongma khat ana nei in. Adongmanu in lhase le sagop ana thot jin. Ahi chu ken kaneh neh jing jin. Ana kicham lhon hileng sagop jong kangol jin. Itahlang nom u chu ipi ham tia ahile eiho hin kicham ding pa hi ilungthim uva apeng thei pon. Amavang kicham ding pa hi Pathen in einganse nau pa chu ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Chapa vahmang pa jong apa koma kon ajamdoh in, Gentile te gam a ache in, Gentile te soh in apang in, Gentile te vohcha vah in, Gentile te voh an aduchat ahi. Apa koma potdoh jong chonset ahin, Gentile te koma um jong chu Israel mite dinga thet um ahin, soh a agom jong chu Israel mite dinga thet um ahin, vohcha jong chu Israel mite dinga thet um ahin. Akithe jouse abol ahi. Amavang, aman ipi asei em tile, kapa koma kile kit tang kate ati. Akile in, apa in nasatah in ana welcome in ahi. Chamna pa chu apan welcome ana bol in, bongnou thao athapeh uvin, chutah le kengchot asepeh uvin, soh hitapoi tin ahi, kengchot chun. Khutjem abupeh uvin, ama hi lengchapa ahi tin ahi. Ponchol asilpeh uvin, hitichun golnop abolpeh uvin ahi. Apa in jong achapa toh kichamna ding lungthim anei in, achapan jong apa toh kichamna ding lungthim anei. Tunin jong ilah uva, insunga kicham theilou i um uva jongle, a message pa, ahilou jongle, ibol diu, i mission u hi, kicham kitna ding pa hi ahi e ti hi isei nom uvin ahi. Mun khat in gollhang chapang khat hi, anu le apa toh akinai in, ahilou jong insunga suhset jin, jail a akoi tauvin. Jail a kona hung potdoh ding phat hin, apa le anu lekha athot in, He nu le pa, kahung potdoh ding ahitan. Hijeh chun, nei ngaidam uva le in a kahung lut ding, nei ngaidam lou uva le in a kahung lut lou ding ahi. Train a hung tou ding kahin. Nei ngailut nau, nei ngaidam nau, nei vetsah nom uva le, in koma thingphung a chun pon kang khat ana khai uvin. Pon kang khat ana khai uva le, nei ngaidam nauve ti kahet ding ahi. Tin chule train a kona kahung kumlhah ding, in kahung sunglhah ding ahi. Nakai lou uva ahile, nei ngaidam pouve tia kalah ding, kapotdoh pai ding ahi ti. Ani kong lhengin ahung lhai tan, train ahung touvin, akho hung lhun kon ahin, akoma toupa koma hin, dingdoh in lang window a kon chun vele chun, in khat namu am tile henge, thingphung namu am henge, pon kang khat kikhai am ve in, atia le, khat pa hin, kave in, pon kang khat kamu poi atipeh ahi. Hung lhai, hung lhai le, namu lou beh ham, pon kang khat kikhai ding ahi ven, atia le, pon kang khat chu amu tapon. Achaichaina hin, amodoh kit jeng a le, pon kang khat kamu pon, pon kang tamtah kamu e atipeh ahi. Hia chu anu apa ho hin, ngaidam na dinga welcome ana bol uva, achapa uvin pon kang khat demand abol ahin, anu apan vang pon kang tamtah a welcome ana bol ahi. I Pakai u Jesu Christa, i Pathen u jong hin, eiho jouse hi akile kit dinga, hitia hi pon kang a dah a hung loi u hen tia eikou jing uva, ngaidam dinga hi um jing ahi. Pathen ngailutna um jongle, ngaidamna um hile, iboi diu ahi. Amavang Pathen toh mihem kikah kichamna, kingaidamna um thei pa hi, ivangphat nau ahi. Hichun insunga jong, gamsunga jong, houbung sunga jong, neocha cha a seithei lou jat chom chom a jong hi, ijemtia kichamna ding ngaicha i um uva le, kichamna dinga mopo ding chu, eijo hi ihiuve ti hi itahlang nom u ahi. Athumna hin, the message. Hiche palai ho chun appointment amu uva, chutah le amahon abol diu atoh diu chu kicham kitna ahi jeng seh louvin, asei diu chu, be reconciled to God. Pathen toh kicham un ti hi amahon asei diu ahi. Pathen toh kicham un ti hi a message ding pa chu hung hi ding ahi. Kavela chun December lha chun Pathen program jong hin tin, Neihsel venga um kahi. Neihsel venga um nungah khat hi Delhi langa ana jin ahi. Ajipa hi Kol ho, Hindu ho ahi. Kol ho toh kichen jeh chun anu le apa in ana lunghang lhonin, ahivangin tukum chun ahung potdoh lhonin, hiche amapa chu ahin pujin, ka in a counseling nikhat kabol ahi. Hiche Kolpa hi Pathen thu kaseipeh a, Jesu Christa thu katoh hoi tia counseling kabol a, force vang kabol lou ding, nakigel lha le in hehsan ta, in a kahin sol ahi. Ahin nilhah lang hin ahung kihouvin, ama jong chun, Pastor, kakigel lha tai, Jesu Christa chu kahuhhingpu ahi, baptize kabol nom tai, ati ahi. Hichun date 28 December a chu, tap laitah hin, hiche nia chu ama chu baptize kibol a, chutah le houbung member la jong kila ahi. Neihsel veng KBC a chu Kol khat jong member ahi. KBC chu Kuki le Kol hile thakhat khat ahi ti dan a chu, hita chu kilah jeng ahi. Hichun itahlang nom u chu ipi ham tile, eihon isei diu, i message u hi, be reconciled to God. Pathen toh kicham un ti hi isei jing diuva lha ahi. Amavang tulai a mi tamtah in hiche akisei nom pon, Pathen toh kichamna ding thu sei sangin, development thu sei ding akithanom in, Pathen toh kicham ding thu sei sangin, eima popularity thu sei ding ithanom tan, ahilou jongle mun chom chom a Pathen toh kichamna ding le mihem le mihem kikah kichamna ding thu sei sangin, gal bol ding thu sei akithanom soh tan ahi. Amavang tunin hoitah in gel utin, hoitah in, phatah in ngaito leu hen, palai a dinga Pathen eikoi u ahi. Eikoi lonau hi chamna thu isei lou uva le ifail kha diu ahi. Vangam ilhun teng uva hile Pathen in thu atan teng le, O, Onkho, nang chu leiset a palai a kakoi nahin, nathusei chu chamna thu hinam, nathusei chu Pathen toh mihem kikah chamna thu nasei hinam ti hi question um dingin katahsan in ahi. Janhi tam tuni tam a kasei bang chun, Onkho, leiset a naum laiya YouTube a video 300 na upload jou e ti hilou ding ahi. Na sermon ho lah a chu palai thu nasei hinam, chamna thu nasei hinam, message phatea napeh hinam ti pa vang hi hung kisei dingin katahsan in ahi. Kei seh seh hipoi, nang jong nahi, ibonchauva hi Pathen in eingansena nau, palai ihinauva hi isei diu hi kicham kitna hiding ahi ti hi athum channa a itahlang u ahi. Ali channa veu tin, ali chan hi phat chomkhat ilah diu ahi. Ali channa hi the conduct. Hiche laiya ambassador for Christ, Christa dinga leng palai hiho chun Pathen a kona ngansena chang ding, hiche bana chu anatoh ding chule chamna thu hiding, chule asei ding chu chamna hiding ahi. Hiche seh seh chu hilouva, ama achaloh dan, ahinkho man dan, achon dan um ahi. Hiche achon dan, achaloh ding dan chu tunin ibonchauva dinga isei diu ahi. Tekahna bangin tulai hin veleu hen, ichon dan, ikhan dan ho hi veleu hen, Christa dinga leng palai ho chon dan toh kilou louna atama tam ding ahi. Tunin haosapu'n thu khat asei in, sekjo a iche le sekjo a che banga kigot angai jin, conference iche le conference a um ding banga kigot angai ti jong chu asei in ahi. Football peh dinga che ding lai volleyball kipoh lou ding ti jong chu asei in ahi. Atahbeh ngunga chu Christa dinga leng palai, Christian khat ihinauva hi ichon diu dan um ahi. Singngat a kaum lai uvin, ipi um ham tile veng sao tah khat ahin, electric hi kiguh soh kei hin, atamjo hin. Monday ni teng le hin, sun teng le kon lineman ho hung jiuva, electric kiguh sese ahung chetanpi jiu ahi. Hiche ahung chetanpi ji jiuva chu, jingkah matah teng le electric kiguh ho chu kisut lha jia, kijildoh a insunga kisel e. Nilhah lang ahung lhun phat le electric chu kikhaidoh kit ji. Koi het ding kan, koi ding kan, koi lamkai thu umlou. Nilhah lang teng le houbung lamkai ho toh kigu khom soh kei ji. Abang teng le Sunday nilhah teng jong le, Sunday ni le hin hung kimakai hin, hung kikan teng le ni lhung chip chip in tin. Hiche phat le chun, tikan hon jong abag koi lha lou lai, Bible jong koi lha lou lai, hung choi diu va, khaidoh te tia. Light aguh pauva, sung lha uva, sunga maicham asem ji. Ivet uva le chun, thilse a jong lah lou thei. Amavang, Christa dinga leng palai khat chon dinga chu dihlou e. Tulai hi prepaid khang hitan. Prepaid tamtah umin, mi tamtah hin alight u hi alutsah uvin, TV ham, ahilou le mobile phone charging le bulb jat chom chom khat le ni ho ding ahin meter khu alutsah uvin. Asung lang pia heater ham, rice cooker ham, jat chom chom electric ne tamtah ho khu i alo le leu ham, hicho khu meter a lut lou a bol doh thei uve. Chingtah dan a ikigel u hin, Christa lengpalai ho achon ding dan vang hilou e. Hitia chu ichon thei uva le palai dinga disqualified ihi jeng u ahi. Hichun tuni hin chonsetna jong igel lou u, thil phamo a jong igel lou u tamtah ho hi tunin itahlang nom u ahi. Kei a dinga jong, nang a dinga jong itahlang nom u ahi. Abang teng le, langa bang kaha het pon. Gari neo itol uvin, government in helmet kikhuh uvin ati ahi. Ikhuh lou u ahi. Police um am tia igal vet uva um a le inung jam u ahi. Ahivangin accident phat ilu keh ahi. Kei jong hin Pulsar khat hi kum 3 am khat kana tol in, kakichoh ni ni a hi helmet khat kakichoh tha ahi. Kakichoh Singngat lang kajot na le ka accident pai pai, ka accident na kalu kata, ka helmet hi inch 1 akeh ichan hi tong ahi. Ahile min driving license kisem in, isem lou ahi. Hoilam khat a police ani ma le vo ding igot pau ahi. Hiche lai nangho kipaochat na dem, keiho gam ahi tiu ahi. Min gari insurance kisun in ati ahi, isun nom lou ahi. Min phatah tah in um uvin ati ahi, traffic rule jui in ati ahi, ijui nom lou ahi. Ahivang ithi thi jeng u ahi. Hin ve leu hen, thil tamtah hi houbung a i um phat u le, apha pha isei uvin ahi. Ilam uvin ahi, itao uvin ahi, imilhi u along in ahi. Ahivanga hoi ni khal lou uva, traffic point la ilhun uva, bazar lung ilhun uva le, police toh kina ngan chang ihiuve. Koiham kati kibon ding lip lip ngan chang ihiuve. Mejona nupi toh kibon ngap cha kihi. Ipi jeh ham itile, i conduct u, i chondan u hi Christa palai dinga kilom talou e. Philippi bung 1 chang 27 chun, nanun nakhan u chu Christa kipana thupha toh kitoh poupou hen ati. Peter thusim ihetsau hin, Peter hin Gethsemane hon a Pakai Jesu Christa amatsah ni jan u hin, mi khat bilkol asat lhan. Asat lha jong athem mama jengin, eiti loi kit le abilkol kisat khalou ding, achalpang ham alimko ham kisat ding ahi. Peter hi ngaman ahi jeh in, ngaman ho hin, anga hi gangcha chala asem uva, abil asat uva, lha asat thei jiu ahi. Peter jong ngaman ahi jeh ahi, ngabil sat them ahi a, mi bil jong asat them am jeh a kaginmo e. Seithei lou e, phai a iche a le, nga ichoh a le, minute 5 kah tamtah tah isem chai piu e. In a isem a le, nga sel ni sel thum jong chu, pung makhai chan kisulut e. Ahile chua chun, Peter chun, agalkang in ajui in. Ahile galkang a ajuina hi ipi um ham itile, sentry ding ho hin, Peter koma hi che uva, nang hi Jesu nungjui hi nati, agati u ahi. Nachalo dan, naum dan, napao dan, nakhan dan hi Jesu nungjui toh nakilou e, ati u ahi. Ahile hiche Peter chun, kahi mong mong poi tia kilep ahi. Agadoh kit, avet avet uva le, hichepa vang hi mong mong e ati. Agadoh kit uva ahile, hichea chu ama kilep kit ahi. Thumvei agadong uvin ama kilep in ahi. Akilep chu chonset ahi. Amavang deium dan chu, amelma hon jong Peter chu Jesu nungjui ahi ti anun akhan a kona ahetdoh e. Hiche lai chu thil loupi ahi. Peter chun, kei hi Jesu nungjui kahipoi tia kilep khon teng ahi. Ahivangin mihon vang, achalo dan, apao dan, ahin dan hi Jesu nungjui ahi ti amatdoh jou e. Eiho loi hi bazar lunga iche uva le, ei pastor ne iti vanga koiman itahsan lou e. Ei gambih lamkai ne ti jong le koiman itahsan lou e. Ipi jeh ham itile inun ikhan u ichalo dan u hi lengpalai a dinga hithei lou e. Eihon Christian chondan hoiya ipohdoh uvem itile houin sunga bou ipohdoh e. Houin sunga ipohdoh uvin, thipbeh beh in itou uvin, phatah tah in ium uvin, la sao tah in isao uvin, thu ngai u tah in ingai uvin ahi. Hiche chu chonset ahipoi. Amavang, ipotdoh poupou uva le inun ikhan u kichai deh deh jeng ahi. Hijeh chun, na lhagao mi nahi, nahilou na hoiya kilang naham itile, houin sunga hi, hall sunga hi, lhagao mi ihi, ihilou nau, photchetna kipe thei lou dingin, traffic point a hi, na mechohna mun a, na bazar kaina a, mi toh na kitona mun a hi, lhagao mi nahi, nahi lou. Lengpa lai chon a na chon ham, na chon lou ham, kilang bep ding ahi ti hi i tahlang nom u ahi. Hichun watch out, phaten veu te, ajou khat le houin sunga bou hi i lam uva, pam lang ahi phat le mi toh kidaldal jing nau le um da lou mai thei. Hichun tuni hin, lengpa lai hina dinga i chon nau hi, hoi diuva i vet diuvin i tahlang nom u ahi. Ve leu hen, thusim lasim tamtah jong chum nan tin, chate naote jong na thidoh ahi, na dong lai na chu ahi, na limlim toh, Nepal le don lang i ti jiu e. Gamtin i seikhum ahi. I thusei sese u hi, guilhung hen lang hile i chateu kum 10 jong hing lou diu ahi. Thidoh gam diu ahi tai. Ahilou jongle, i thusei ho jong hi ve teu hen. Hiti ho jouse achin achin uva hile, achaina teng le mi lah sa lah lhat pha le hithei lou e. Chapang langa sinthem tah chu kahi pon, ahin psychological study, psychology lang le adang dang study dungjui chun, eiho hin, thinglhang mi ho hin ipi bol uvem tile, chapang ho hi ahung neo lai teng le, thudoh ahat lai teng le khun, kum 3, kum 4 nung thudoh ahat ahin. Hiche teng le khun, henu chu chu ipi ham tile, adoh hat behseh jeh a khu thim in iti uve. Thim in iti jeh uva khu adoh ngam lou phat na, khulai dunga aloi gol ho agadoh uva le, ahilou lou in kidoh kha uve. Chuphat na chu kum 4 dunga pat a khu eiho koma um nom ahi. Um nom jeh uva chu, henu hepa, hung inge, hung inge tile, ina nimin, ina nimin tia, aga lam a imat uva, ina inung sel u ahi. Kap lulu na kot ikil khum a, nang pot pot na mai kha de chu. Ahia chu aman anu apa angai lai tah a chu, kivoppi dinga atip ma le anop lou phat na, khulai dunga loi le gol chom chom tah kivop ma le, loi le gol phalou tamtah kivop toh kha e. Hia chu ahung let phat na chu ipi ti tam tia le, he kate, ichanu jong hi, ichapa jong hi, asam che dan jong kitup tapoi in ti uve. Athusei la sa jong chu nahil kha jong hilou, ihil kha jong hilou. Jummo thu ngen chang tamtah in het ahi. Ajeh chu nang nadoh doh jeng a nadonbut lou phat na chu mun dang a kakidoh ahi. Nang koma ahung go a, ahung dingna mama jeng phat na chu midang koma khulai lenga che. Ache, ache la mun chom chom a gache khai. Hia chu kum 13, 14 ahin phah phat na chu, chipa hi che khel ding tai tiuva. Boi, kigong tang hoina che diu chu tin. Che ham tang o. Ati e. Kanu phat phat hung tang kate. Boi, kigong o, napute na che diu tin. Che go, kei ina kanin ve ati e. Ipi jeh ham, eingai lai tauva, ipai mang u ahi. Ipi ham khat Bible chang sim o, chuchu nahet nam o, tia isei uva le, eidonbut lou ahi, ipi jeh ham, eidoh nom lou, eidoh nom lai tauva chu hon, eidonbut lou ahi. Hichun hiche tobang chu ati. Mun khat a hin, mipa khat le achapa hi ngaman in ache lhon in, sun nilhum a nga ahol lhon a le khatcha man lhon pon. In ahin apan diary ajih in, kanikho manna la la, kanikho manna aphachom lou pen tin ajih in. Achapa in kanikho manna la la aphachom pen tin ajih e. Hiche ipi jeh ham tile, apa hin, achapa toh kivop ding hi imacha ding ati lou ahi. Nga aboipi ahin. Achapa vang hin ahile nga aboipi ahipon, apa toh nikhat akivop chu loupi asa ahi. Tulai a mi tamtah ho hin, inu nikhat ho, icha lo dan ho, ivet a le, insung jenga jong minu mipa jong hin, chate dinga palai ahina pa hi apohdoh lou e. Apohdoh lou phat chun, chate ho chun doh ding chom chom adong uvin, chutah le chena ding chom chom a ache uvin, gamtin akiholdoh jiuvin ahi. Mun khat a hin ipi ham tia le, pasal chapang khat hi, nupa khat in anei lhon in, adei mama lhon in. Ahile aneo lai a hi, khatvei hi lenna ticket kah a apui lhon ahi. Lenna ticket kah a apui lhon ahile, anu hin, Boi, ticket kahna hi nakum nalhom sei ding ahi. Achapan ipi ding hinam tia le, nakum nalhom sei a le, ticket man hi lhom ding ahi ti. Hichun akum lhomchan aseisan ticket chu man lhomchan lah lhon ahi. Mun khat a apa toh thil cho ache lhon ahile, dukan a hi sum ahin le val u ahi. Achapan, He pa, sum aval le kanung pe te, ti le apa hin, ipi hep ahin heta lou diu chi tate ti. Hichun chapang pa jong khang le le in, lenpi tah phat phat hin police hon aman uvin. Ahile anu le apa hi akou uvin, nachapa hon hi kakhai lih diu ahitan, namu nom lhon a le hung lhai gang un ati hi. Anu le apa lhailut lhon in, ipi ti thu ham, kachapa lhon hi mipha ahi tia gadoh lhon ahile, ipi ti tam. Achapa chu ahin koudoh uvin, achapa in, He nu le he pa, he nu nangin mi jou lhap ding natin, ticket ikah laiyin, jousei nahil in, jou kahin tousei peh in. He pa nangin, min ahet lou bol le bol thei nati jeh in, min ahet lou jeh a thil kahin bol bol le tua thi ding kahi tai. Nangnin neihil lhon e tin asei in akikhen uve kiti e. Ivet uva le hin, khosung veng sunga jong, insunga jong nu le pa chondan hi, chate hon abona a copy soh kei. Khamna thei ineh ho jong hi atamjo hi nu le pa kona kila ahi. Kei jong hi biri jong kana chem ahi, ju jong kana don ahi. Tua jong biri khaini naneh uva le, anam kaja kaduchat nalai hi. Kakom kavel le tha bol hih uvin. Themna kalah thei hi. Adu, atui ji kahe e. Eiti loi chu ineo laiya, inu in tuibu amom a, dumom amom a, igil akel phat le, ineo laiya, igil kel jeh a ikah kah phat le, inu in atuibu mom chu aphi lha a, akam jong kholou hela bu alhai ni da imo ve. Hijeh a chu tuibu jong phabep bep jao e. Khaini jong phabep bep ani jao e. Hiche ho jouse a chu ihung pen lhah uva le mi ready made a kim e. Nu le pa te oimona thu ahipoi. Sapte hen lang adang dang la min nao vop ma le. Asunga naosen damthei dinga min vongnoi adon a, theitui adon a, nga aneh a, asunga naosen chih chih na dinga bol ahin. Kukiten nao vop uva le, meihol aneh u toh, jabam aleu toh, tuibu amom lut u toh. Hiti ti phau jong pha jah jah ahiuve. Hiti ti kipha hi banga imel hoi jong hi aji ji kim nalai. Veleu hen thin le thin lou jong hi, inu ipa teu khang lai thin lou chu, nasa lheh dan ahi. Kei kaneo lai jong kakho uva chu, jingkah teni e tha kache uva le hin. E gu kin neilou ahi. Thinglhung a kitha lai. Uicha khat te kihon po le kho lou ahi. Moltang kiman lai. Jingkah teng le, ujo lang itiu ham. Gamkhet langa chia. Apam chi nom nom chu kichia moltang khat kichoi ji. Thing in la kinei jou le chipeh in ngan chang kinei hin. Chipeh bang ngan chang hin. Kumbul langa chipeh bang phatah a kigen ahin. E tha ding jousen khat khat ikihe lha ahile. Kum kim lang le bang keh khat kichai ji. Hiche khang a chun ikisei le ahin. Abang teng le molkang ikichoi hai, ikichoi hai ni le. Molkang inei lou phat le, ikimai mai le, second hand molkang um tho kit e. Hiche jong thum kimang kit ji. Nute hon jong nao nei ji phat le, uicha ma ba ji ve. Ahi chu diaper Huggies kiti lou. Naosen a to sop kiti um lou e. Naosen in e tha le ku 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 te le ni min le kichai. Tulai tui liu hin, masanga tui liu lou hin. Uicha phatah tah na va po le, thil tamtah lolhinna nim dan e. Chuchu eiti loi neo lai thu hin. Hitah lang nom u chu ipi ham, tia ahile tulai mi tamtah in. Chapang neocha cha jong chulup chu akisol ahi. Ju chu akisol ahi. Ahilou le beri chu akisol ahi. Abang deh deh chun jahal a kisol ahi. Ja kihal san lai hi. Phone pick up dan jong kile. Ka pa um poi ti tak kiti. Ka nu um poi ti tak kiti uve. Jou ihilou ahi. Hia chu Christa dinga lengpa lai ihiu ahi. Chutah le Christa, Christian te ihi jeh u chun ichondan, inun ikhan u hi veleu hen. Christa kipana thupha toh kitona agam agam lai. Ti hi, hitah lang nom u ahi. Hijeh hin tuni hin ibonchauvin hoitah in gel utin. Ikampao dan ho jong, insunga ikihou dan ho jong, pama pot ahi. Ibu neh dan ho jong, pama pot ahi. Min bu aneh le hitin alan a kikoi lut bou me. Mi kimkhat chu bu lang a la hop jong ta. Jong. Athil um dan chu kati. Bu neh dan jong, thusei dan jong, um dan jong, kihil ngai. Chondan khandan hi, chuchu insunga hung kipan ding ahi. Chapan lai a hung kipan ding ahi. Ahivang eihon, hiche hi, nasa a inei lou uvin, aum jin ahi. Chule vale na jong khosung veng sunga mi khat toh hung va ahile, hoilanga nache dem mo, naphat phat hinai mo, iti khun mi tamtah lungthim asuhdam ahi. Chuche lou hoiya vah den nung ni hia, iti a. Boi. Hia hi ikihou dan mong mong u jong damna ding umlou ahi. Lungthim natna nei tama kitam ahi. Pastor ho jong abang le kalungthim u na ahi. Nangho jong nalungthim u natna um hi. Lungthim na pumpum a abang teng houin kai a iche nau hi. O, hapta lhung ken kivei se le hen lang, kiboi lheh jongle, houin a kichen lang Pathen kilhai hen lang le, tu jingkah Pathen thu kingai le, kisulim inte, kitilkhou inte tia houin kai jong hung hi. Ahivang speaker hon hethem lou. Jong sel a ni sen jiu. Hia ken speaker, Pathen thusei dan jong mun khat mun ni a kasei. Pulpit a nadin man in mi jong sen in sen hi. Pulpit a nadin man in mi aphon phoi. Ti chu ken kachepi. Isei dinga lom chu kangcha a athu a sei la, athun. Alhagao vin mi ahet phat le kichai pha ahitai. Athun mi ahet phat le na ahi. Alhagao khun ahet phat le dam ahi. Hia chu abang teng le hin, hapta lhung kei Sunday ni jingkah houin kai chiu khu, ami mo penpen na houin kikai nom e. Abang deh deh chu mi mo behseh houin kai jong ngah talou. Hia chu houin kai a mi hung hoi khu ve leu hen, alai na um intin, alung na um intin, an neh tui don a boi um intin, sum le pai a boi um intin, u le nao kah boi um intin, nupa kikah boi loi um intin, abang chu ajinu toh kinah thei da behseh a houin kai um mai thei. Abang chu la pau toh kinah thei da behseh a, ani kimu tia houin kai hung mai. Anung thu na la mol thu di um mai thei lai. Hia chu houin sunga thusei lasa i kimanchahna ho jong hi, phatah tah a vet ngai. I thusei lasa ho jong hi, i kihou uva la tareng tareng a i kihou jong hi, hoilou e. Nadam hinam, naphat hinam, tulai itoh nabah nau vam, kahung khah lou hi chu, nanu dam hinam. Ale nang chu ipi nabol hitam, hung ha panung pang pang ti di. Eiho i kihou dan mong mong hi chilang hi khat jong lou chu, hia hi, lhunatna tamtah nanei. Abang bang teng le, eiho lai mental health ti dam, lungthim natna lam a hin tamtah inei diu ahi. 2022 chun pastor khat, KBC pastor, Pastor Letkhoson Haokip in, anatohna kona hai. Tua hi Guwahati a Don Bosco a khu psychology, clinical psychology asim ahi. Pastor ipi dinga nahai ham, KBC a natoh mu hah him lem katia le. He o, i gamsung uva hin counseling bol ding atam in. Alungthim na atam behseh in, khanglai ho jong alungthim na atam behseh in. Hia chu ken chi kagachil ding ahi ti e. Pastor Kim kaden kihepon, crusade a kiche teng le mi khat chun, a inchen noplouna, ahilou aji toh, acha toh, u toh, anao toh, akiboina thu asei a le, Satan, potdoh ta, mo pho pho jong ni. Ani ve leu hen abang teng le crusade ibol dan u dihlou e. Mi alungthim na, min neh ding chah ding neilouva, achu chu pi Satan nati a, potdoh in, Satan in nabol le gamlang nahe iti tiu jong dihlou e. Athilum dan chu kati, thil jouse chu chuti dih pon tin, amavang chu eiho hi, i kihoulim mong mong uva, phatah tah a i kihoulim uva jongle, an neh ding neilou khat jong, ahilou jongle tuition fee a boi khat jong, alungthim a boina nei khat jong chun, ama chun lungdamna, lhadamna anei a kitilkhou thei ding ahi. Chuchu hilouva, i kimoh hou toto uva, na mit momo toh, na lim lim toh, na lai lai toh, tia hitia i kihou tal deh uva le, lungnopna jong um theilou ding ahi. Hichun Christa dinga palai ding ho hi, i pao dan u jong hi, Pathen lungdei a i pao diu ahi. Pathen in itobanga chon dinga i dei uvem ti hi, tunin i tahlang nom u ahi. Chule i neh i chah ho, sei leu hen. Kimkhat in judon hi chonset ahipoi tia lah ahi. Kimkhat in kuva neh jong chonset ahipoi tia lah ahi. Mun khat a koma chun pastor pan sermon abol in, Pathen in keima kathen bangin nangho jong theng uvin ti thu asei ti hi. Ahin sei hi. I then diu ahi. Biri, kuva, khaini, ju le sa i neh lou diu ahi tin sermon thupi tah in abol ahile, houbung secretary pa hi kuva neh, biri neh, biri chep ahin. Houbung secretary pa nai thol lou e. Houbung secretary pun bulletin ahin kisem to chan in, alha kit na hi houbung secretary pu ama speaker la hung kikoi e. Ahung kikoi a hoilai Bible chang asim am iti ahile, hamasa pastor pan asimdoh mama asimdoh e. Pathen athen banga nun le khan jouse a mite then ding chu ahin simdoh kit in. Hilai a aman asei chu, then kiti hi i kam a kine lutna, i kam a kihop lutna, i toh a pot pa hi ahipoi. Then le then lou kiti i lungthim ahi bou e ati e. Hia chu fencing i get uva jong, tho i get uva jongle, mi inkhona, mi gam a tho i get lou diu ahi tia asei hi. Ipi jeh ham itile, amasa thusei pa, pastor pa hin, mi gam a fencing akiget e. Hia chu amateni chu Bible chang khat aman hon akitat tol hon e. Ani nia dih ahi. Ani nia dih ding ahi. Khat jo jo dih lou a ani nia chu Pathen lungdei hilou ding ahi. Hichun tuni hin velou hen. Mi tamtah hin chonse iti teng le, ju le sa bou hi chonsena isim u ahi. Ahipoi. Kuva le biri sese jong chonse ahipoi, ahipoi. Adang tamtah um ahi. Ju le sa ne ho sanga, ijam ati le kei hi kachonset jo nalai maithei, pastor hijongle. Kalungthima kachonsetna ho, chutah le nangho mu louva kachonsetna ho hi, ju le sa ne a kitomtom ho sanga kachonset jo nalai maithei ahi. Amavang, itahlang nom u, hiche mana chu ju le sa chu don ding tina kasei hipoi. Veleu hen igamsung uva hin, 1886 AD vela hi Kukiten gal ibol khan u ahitai. 1800 vela hi Tripura, Tripura kiti khu tui gal a tina ahi. Khuche langa khu gal ana kipan ahi. Gam huhna ana pang u ahi. Abana chu ipi um ham tile, hiche langa 1917, 1919 hi, hiche langa ipu ipan British gal asat ahi. Hiche langa Maokot lhang hi langa jong Pu Thanglhu, Pu Thanglhu thusim ken kajih hi. Anglo Kuki War thusim a khu publish abol a, Kuki Research Forum in publish abol a, ken jong Kuki galhang ho thusim kei jong in request uvin, Pu Thanglhu thusim her kilou le lang Maokot a pansa le kilom in, hilang gam a sapte akap ho thusim kei jong kana jih. Hichu, hichu jong chu ana um peh. Abana 1945 langa jong um ahi. Abana 1993 a jong hilang jong hi gal le tol hung konna iti diu ham, ahilou le thingnoi songnong tamtah in neidoh nau, lamkai tamtah hung dohna hi. Manipur gam a hi iche le ivale na hi, Ukhrul gam a hung doh kiti phat phat chu aumna mun a lamkai leadership quality lhasam lou hile, keima hetchan a. Lamka langa jong veng chom chom, houbung chom chom ana ve ve leu chun, Ukhrul gam kon, Ukhrul tol kon kiti chu aumna mun a lamkai hina sit ding khat jong umlou e. Tunai cha sei dingin, Pa Letgin, Molvailup a Letgin hi, ningkum a chu Changlei a het ikan pang hin, kum khat seh seh a pa houbung pilhing tah sui. Tukum a gambih chairman kai kit e. Ivet na le hilang gam a hin leader hung kisep tohna jong ahi kit e ni. Itahlang nom pen u chu akhang akhang hin, akum akum a hin gal le tol aum jing in ahi. Hiche gal le tol um hi ipi dinga um ham tile, gam huhna um ahi. Gam ahuh ahin, gam ahuh ahuh uvin, thisan naisan tamtah in gam akihuh in, asunga cheng hon ipi dinga kani neo, ipi dinga ju idon nau ham, ipi dinga khamnathei ibol nau ham? Ipu ipa cheu chun, Pu Chasat pa chun nang ju neh dinga gam ahuh ham? Pu Tintong chun nang ju neh dinga gam ahuh ham? Pu Thanglhu chun nang ju neh dinga gam ahuh ham? Ahipoi. Pu Neilun ho, Pu Thanglun ho, dang dang ho ting kati, tunai cha sei ding. Koi hijongle mi tamtah thisan naisan longa gam hiti hi ahuh ahi. Ahivangin gam eihuhdohpi tauve, asunga cheng hon Pathen thangvah tahse in, Pathen douna in ikisal uvin, ithi uvin ahi. Ipu ipa teuvin gal akap u ahin, apat apat lou chomin, gal hangsan in ikila tauvin ahi. Chomkhat jouvin, gal kap ding neilou phat uvin, eiho ikikap to uvin ahi. Eiho le eiho kikap to ding ineilou phat uva ipi ibol uvam, iti ahile, thal neilou sese in ipi ibol uvam tile, syringe a number 4 ikikap u lou ham? Akap them tei uve. Number 4 kikap lou sese, kani kikap lou sese in ipi ibol uvam? Lekha ikap uve. Lekha kikap lou sese, hou lamkai, keiya pat a noi lang se, ikijon kap u hilou ham? Khangthah sese selfie kikap kit u hin. Hiche ho Kukite kikap tei uve. Veleu hen ipu ipa uvin gam lentah eihuhdohpi u hin, asunga nang junom sanom neh dinga kihuh vang hilou ding ahi. Nangin nalunga nagel dinga chu, katahsa kathu thu hi on kho, kasum a kadon hi na ipi sei ham, kakam a kadon hi na ipi sei ham, kakhut a kalah hi na ipi sei ham, ka in a kadon hi na ipi sei ham, neiti thei hi, tin nakhoh poi. Chonset ahipoi, nati mai te ahipoi, tin nakhoh poi. Ahivangin chomkhat jou phat le koi kham am? Nang nakham ahi, adonpa kei kakham ahi. Ju ha don a idon a, imelma khat thi hile vang chun khoh lou, kei jong kajao mai thei. Ahivanga chu nangin ju hadonna nadon jeh a na insahpa, na inlhangpa kitom hi la khoh lou. Akitom hi e. Ken ju hadonna kadon a le kei kakitom ahi. Kei kakham ahi. Ju don phabep chu, ju an don a le ju ngol vei a hithei lou. Ju don phabep chu, ju an don a thip khen khen a, ajinu jong kichat thip a kimu jong um ahi. Abang chu vannoi leiset phin jong um ahi. Kei koi kahim tia kikou le le um ahi. Koi ihi ama le ama kihelou ahi phat na chu, kei koi kahim neisei ti. Ijam tah Onkho chu IC khopi a hung kitom a, kei koi kahim tia le, Onkho nahi nanti ding kan. Hijeh chun khosung veng sunga kitom ama, kei koi kahim atia le, amin naseipeh ji diu. Ahi chu aman amin kihet talou. Hijeh chun akhampa chun, ju hi example a kalah bou ve. Aju don seh seh chu seinau hipoi. Akhampa chu ama kham ahi. Chomkhat jouva athin asuhkhah ahi. Lou akichoh a hospital a um ahin. Akham jeh a, adammo jeh a chu hospital a chu ibe teu khat um ding le. Langkhat a sei ding chu gel thei khat jong hi chu. Kol lang mi khat jong khu, nang nathin anat na le kol lang mi khat khu operation kibol le, gel dan khat jong nalai. Ahipoi, nang operation nakibol. Nang thin ahi. Thi ding ahi phat le, nang nathi ding. Nathi phat le, ipi ham, Onkho, kasum ahi, kakhut ahi, kakam ahi, ka-oi ahi, ka-in ahi, kathu thu ahi nati chu, atahtah ahi. Nathutah a, nathi ding. Hijeh chun sin hurts the sinner. Chonset ibol teng uva le, abolpa hi asuhkhah ahi. Koimacha dang asukha poi, kiti mai tel amasa ti ding chun. Nang nasuhkhah ahi bouve, nakipasal sah kei vangin, nakinumei sah kei vangin, nakihat sah kei vangin, hiche chun nang nasuhkhah ahi. Hijeh chun tuni hin, Christian te nun le khan dinga chu neh le chah jong hi vettup ngai ahi. Tulai hon ivet nom lou ahi. Amavang ve leu hen igam u hibang hoi a, igam u hibang nom a, akang akang a hitia kium a, hiche lai pia eiho hin Pathen jong duhdah kihou talou, igam nei u jong hi phatah tah a vetkol jong kigo talou, galhang ho umchan jong kigeldoh talou. Hiche lai muna inop imeng a hinkho iman diu va le, Pathen lunglhai lou ding ahi. Pathen alunglhai lou va le, gam lentah nei jong leu hen mang thei. Hichun tuni hin, hiche lai thudol a jong hin, lunggil tah a igel diuvin, Pakai minin temna kahin nei uvin ahi. Mipa khat chu athi ahile, ipi phachom ham? Ama le ama chu athi ahile, phajeng ahi, langkhat a sei dinga mi ama kingacha ahi. Amavang aboinan chu, ajinu chu meithai asoh ahi. Achate chu chaga asoh ahi. Ajinun suhkhel anei lou ahi. Achaten suhkhel anei lou ahi. Apau mitmo jeh a meithai chaga asoh ahi. Pohna um lou ham? Hichun mi khat hin, ijiteu, ichateu hi mun khat hin, hin suse gu hen lang, hin phin hen lang, ima diu ahi. Amavang, eiho vang hin, ichondan, ikhandan uva hin, mi tamtah hi, hiti hin, meithai chaga isuhsah uvin ahi. Nungah gollhang ho, ahilou khangthah tamtah jong hin, jan hi tamin jong isei uvin, WY, ahilou jongle brown sugar, anam kija lou, akhu um lou, tamtah hi ilah uva um in ahi. Leiset veng a camp kabol uvin ahile, ni thum ni li camp kahin bol u chun, kaginchat pen pau hi, khamna thei a, ana kibol uva, ti hung kithing doh e. Tu jong hin, Chassad gamkai a nungah gollhang tamtah hi chomkhom utin, ni li tabang hi hen utin, camp bol lou hen, kilang ding ahi. Khamna thei nei chu kithing pai ding ahi. Hiche phat le chun ama chu treatment ipe diu ahi. Hichun min Meitei ho ti diu ham. Pangal ho khun khamna thei ajoh u ahi. Khamna thei a thi kihe be lou ahi. Hinkhote ho phai langa cheng ho jong khu ve leu hen. Thil chom chom a boi u ahi. Nga kaneh a le maths kathep ding, hiche chu kaneh a le kathep ding, bongnoi kadon ding, exam lai teng le theitui kadon ding, bongnoi kadon ding chi ding. Eiho chu exam kon phat le, ju themkhat beh kidon lou le, exam kijih thei ponte ti ho ahi. Bongnoi don lou le chun, Meitei ho naphah lou lai ding ahi. IGP chu ju naga don ve le, hoilang naphah ding ham? Umdan chu kati. Ha bol in kibol jong leu hen, general quota ahilou le ipi ipi ho jong hi, merit list a naisai lou e. Anaisai lou e vanga chu ikisuh ngal ve uva. Exam kon deh deh le khun, kilimsah jep le kilom. Exam kon deh deh le khun, themkhat idon u ham, ineh u ham khat na, ngao phil phil a lut u. Hichun ve leu hin, ikisah, ikisinsah u hi ivet na le, damna ding jong umlou ahi. Pathen a kona hamphat channa ding jong umlou ahi. Ineh idon ho kathu thu iti nauve. Amavang khangthah tamtah tunia aboi um diu katahsan ahi. Amavang ngaloi uvin, ngaloi uvin. Ingah lou uva le eiho tahsa sukha ding ahi. Ingah lou uva le ithi diu ahi. Chomkhat joule inu ipa sukha ding ahi. Hiche chu Pathen lungdei hilou ding, Satan lungdei hi ding ahi. Satan in tulai a nasatah a asuboi nom hi mipa te le khangthah te hi ahiuvin. Hijeh chun Christian te inun ikhan u hi dihlou ahitai. Akho akhon kikhol leu hen, ijat ham khat ikhanna thei a, kiu a um jong um maithei uve. Abana thi ding jong hi um maithei e. Ngakoi khai kha im diu hin, kei jong kakhai khai. Tangtel ithil a, ngakoi khu, tui lai le luna, ngavoh khun an vana hung an neh jing e. Ngakoi a, tangtel kikoi khu nga ilungset jeh a kipe lou e. Nga ilungset jeh a tangtel kithil e pui, ilah, ithanom jeh hi. Isadoh a le, ngavoh dang jouse khun kati u. Isopi pau man tauvin, jam u te, ti kilom hi. Ti mala la, abana kei kom nalai, ta hung kile le le. Ile lut kit na le, an met kit na, sadoh le. Paipeh khat chang in kisadoh. Ipi jeh ham, nga ho chun, athina diu kihet lou hi. Ilhang sung uva, igam sung uva, ju jeh a, number 4 jeh a, kani jeh a, athi ijat um hitam. Ahivang eiho hin, kati u, hiche pa toh thi ta le eiho jong kisem thah dom dom ati ting khat jong kim lou hi. I am next. Kei jong kom nalai. Hiche hin tuni hin, pohnat um ahi. Hiche chungchang thu kaseina hin, kei jong ka insunga drugs a thi kanei. Ka u mi ni drugs a thi e. Tua kachate ho jong drugs a jong hi, kaginmo dan a hi, drugs hi, kahoidoh lou maithei uve. Seilou ding, insunga thil um in, seilou ding iti jongle, Pathen natong khat akijin, seilouvin akim thei pon ahi. Doctor Khaiyakham in Pathen thu asei til lai in, Pathen in nasatah in ahin mangchan ahile, asopipa khat hi, khamna thei a kibol vai in, khabar a jong hung doh dan. Doctor Khaiyakham in, kei langa pulpit na kapen pen vangin, kasopi khat in khamna thei bol a le, tunia pat in crusade jong che tapong kate, Pathen thusei jong kangah ding ahitai, kei qualified kahi tapoi tia angah ahi. Chomkhat jou a nikhat nini jou a nupi khat kache a, Pa Khama, nathusei nangah lou ding ahi, nache be ding ahi. Satan in nasopipa chu khamna thei a ajo ahitai. Tua nangin crusade nabol kit lou a le Satan in nang jong na crusade nakham tanpeh in. Nani chauva najo ding. Double defeat nahi kha ding katipeh le, Pakai kham kitilkhou a tuchan a Pathen in amanchahna pa hoi. Ahi ama testimony chu kitilkhouna kinei a, insunga aboi khat ani kim jong le kiche teitei u hin. Ei insung jong athengset jong hilou maithei. Ahivangin pohnat um ahi, ti pa chu itahlang nom ahi. Sadar Hills lang iche jongle drugs. Chujong hiche Lamka lang iche jongle drugs. Restaurant a jong drugs umlou nom lou. Churachandpur a restaurant mi khat aseiyin, mun khat bou ati. Hilai chun drugs akijoh pon, restaurant jouse a khu nanop nop namu thei. Online a jong kimu ahi. Hijeh chun ivet uva le hin network lhun louna jong drugs lhung ahi. Hawaii le drugs lhun lou thei umlou ahi. Dal jong hi lhung lhung jeng ahi. Network lhung hijongle, gari lhung hijongle, dal lhung jeng. Ahivanga chu ju kiti ho, drugs kiti ho hi lhunlelna neilou ahi. Hijeh chun tuni hin inam sung uva, abana dang kichat um tah chu, ipu ipa te vang chun ahile, mi atin u hin. Tua khangthah ten gamgi number 17 ten itin diu a ding vang, drugs hi itin diu ahi. Ajo jong, abol jong, ane jong, adon jong, nasatah itin diu ahi. Tuni in nasatah in kitilkhou te ti hi, Pakai mina kitilkhou nauvin, pangan ti chu gasei nom uvin ahi. Hichun ineh idon ho jong hi, Christa dinga palai hon aneh diuva lom hinam. Keima kiche tengle youth hon thu eidong jiuvin. Pastor pu, ju don hi chonset ham chonset lou ham? Biri chep hi chonset ham chonset lou ham tin eidong jiuvin ahi. Ahiloule ju don khat chu pengthah henlang ju don le vangam kai dem kai lou dem ti thudoh um jin ahi. Ken kaseiyin, Jesu Christa lhatdamna chang nahi jeh in, nangin ju kam khat tou nate jeh a, Jesu Christa thisan chu kisubei ding ahipoi. Nang ju bottle khat nadon chai a chu, Jesu Christa in Calvary Cross a athina pa chu hung nung kit a, hung thah hin kit a, nahinna chu mang ding ahipoi, amavang vangam lut ding hon adon ji pouve, kati ji. Vangam mite ding hon aneh diu, achah diu ho chu chu ahipoi tin kadonbut jin ahi. Hichun tuni jan hin, hiche langa hi time themkhat, space themkhat, iga koilut u ahi. Ikampao dan ho, ineh idon dan ho, iphat man dan ho, abonchan kei ivet diu. Society dunga ilhat dan ho hi, Christa dinga palai ho nun le khan hinam ti ivet diu ahi. Phat man dan jong veleu hen, mi tamjo hin, phat iman lhom pen na diu ahi, iman tam pen u ahi. Social media hi phat chomcha cha man ding ahi.